Acḥal i ḥemmleɣ tadwilt ma tt-bduɣ, ma d-iniɣ macahu, ṭellem cahu, jeddi bu ugel uqerru, ɛqel d acu. Ɣas mačči d timucuha i d awen-nḥekku daki di Radio Tiziri, mais des fois cubant timucuha. Imsebliden, timseblidin, anda ma tellam, azul yark fell-awen. Ad tettḥessisem i Radio Tiziri s ttawil n l'internet, www.radio-du6tiziri.com. Uṭṭun i usiwel neɣ numru n tilifun i usiwel, 07 53 09 51 19. Yid-wen akka alamma d 10. Uṭṭun i usiwel, donc, 07 53 09 51 19. Daɣen tzemrem ad ɣ-d-tebɛem akka par Skype, neɣ sur Facebook, Radio Tiziri. Aylin tameddit-a, donc, ad nsel i yiwet tezlit tout d'abord, mbeɛd ad nruḥ tama Toulouse, donc Faḍila i yellan ce week-end, neɣ sliḍli waqila, slaw sliḍli, i yellan, nettat ad aɣ-d-teḥku d acu yellan di Toulouse, timlilit-agi d-yellan lǧiha n Toulouse, tajmilt i Dda Sliman, et puis tasin i iruḥ, donc, Mass aselway Ferḥat Mhenni. Ad wen-d-ɛawdeɣ kan numru n tilifun, 07 53 09 51 19. Ad k-ceyyɛeɣ tabrat, Sid Mesɛudin. Ma ad nsel tura kan. Ddmeɣ-d leqlam ad aruɣ, mmektiɣ-d ttruɣ, a lexyal n tin ɛzizen. Ddmeɣ-d leqlam ad aruɣ, mmektiɣ-d ttruɣ, lexyal n tin ɛzizen. Ɣer Sidi Rebbi deɛɛuɣ, ncallah ad ḥluɣ, ad tekfu lmeḥna dayen. Ah, ah, ɣer Sidi Rebbi deɛɛuɣ, ncallah ad ḥluɣ, ad tekfu lmeḥna dayen. Ad ceyyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt. Ad ceyyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt. Ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt. Ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt. Helken wulawen mi ara d-mmektin, imi msefraqen di lehna ur llin. Msefraqen di lehna ur llin, ad Ṛebbi iraden ur ttemlilin, ad Ṛebbi iraden ur ttemlilin. Ad ceyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt, ad ceyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt. Ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt, ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt. Ay ul-iw ṣber, berk imeṭṭawen, lehlak-ik iḍher, tjerḥeḍ-d idammen. Ay ul-iw ṣber, berk imeṭṭawen, lehlak-ik iḍher, tjerḥeḍ-d idammen. Lḥub yak yewɛer, yettaǧǧa-d ssem. Lḥub yak yewɛer, yettaǧǧa-d ssem. Ad ceyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt. Ad ceyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt. Ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt, ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt. Ddunit-iw truḥ am win yemmuten, ɛaceɣ am ufrux di tmura n medden. Ddunit-iw truḥ am win yemmuten, ɛaceɣ am ufrux di tmura n medden. Tura idub rruḥ, ifadden kkawen, tura idub rruḥ, ifadden kkawen. Ad ceyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt, ad ceyɛeɣ tabrat, ay itbir awi-tt. Ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt, ar tin ḥemmleɣ deg Rebbi sers-itt. Deg Rebbi sers-itt. Ilem 7:53, ilem 51:19 di Radio Tiziri. Akken d-nniɣ, ad nruḥ syaki srid si Montreuil ama d Toulouse, anda ad nemmager weltma-tneɣ Faḍila. Azul. Azul fell-ak, a Dda Lḥamid, azul akk imsefliden anda ma llan, i rebɛa tɣemmar n ddunit. Ma tsurfeḍ-iyi kan, a Dda Lḥamid, i tazwara, ad s-iniɣ i gma ɛzizen di tmurt, Rebɛa n At Iraten, Yusef, neɣ ad s-iniɣ amulli ameggaz. Ass-agi d amulli-ines, ad d-iniɣ akk amulli ameggaz i yal amdan i yesɛan amulli-ines ass-agi. Eh ben, joyeux anniversaire. Akked win, tanemmirt-ik, akked win yulwan, ad d-ifk Rebbi ccfa. Win yenṭerren, ad d-ifk Rebbi talwit. Daɣen nefreḥ aṭas iḍelli mi yella gma-tneɣ Busɛed Bica, win yellan à l'organique di Lmak. Ṭṭfen-t iḍelli leɛca, s la mobilisation, les étudiants akked warrac n Tizi Uzzu, serrḥen-as-d, yuɣal-d s axxam-nnes. Nunez-as i Rebbi, serrḥen-as-d, Dda Lḥamid. Daɣen ad d-nini le soutien-nneɣ daɣen i weltma-tneɣ Kamira n At Sɛid, i yellan i le congrès amaziɣ, nettat i d taneɣmast txeddem daɣen di les droits de l'homme. Nessaram ad tefsi fell-as ccedda, imi ɣelqen-as lemḥel anda i txeddem, waqila deg Iɛeẓẓugen, d yelli-s tneɣmast tameqqrant n Nna Newwara. Nessaram ad as-d-rren lḥeqq-is, ad tkemmel i ccɣel-is. Voilà. D'accord. Voilà, donc des bonnes nouvelles et en même temps une mauvaise nouvelle, mais bon. Ma ad as-serrḥen iberdan. Sinon, le week-end-agi ur d am-nesla ara, mais telliḍ tceɣleḍ aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan ɣer lǧiha-nni n Toulouse. D acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ass-agi? D ṣṣeḥ, a Dda Lḥamid, ddurt-agi iɛeddan, neɣ le week-end-agi iɛeddan, yella leqdic akken iwata dagi di Toulouse. Ass-nni n ssebt tameddit, l'association mi qqaren l'ACAT n Toulouse, Ɣef wayeg d'ailleurs ttsellimeɣ d leḥbab irkelli, d-iniɣ kra gar-asen Sara, Sufyan, d Farid, d wiyaḍ, d Deḥman, d wiyaḍ akk llan. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi i d-heggan yiwen usarag igerrez akk aṭas, aṭas, imi d Mass Yunes Ɛedli i t-id-ixedmen. Ass-nni n ssebt tameddit, iɛedda akken iwata. Azekka-nni, lḥedd, le 31 janvier, Dda Lḥamid tella i ṣṣut-iw. C'est rien, la pièce-nni kan i yellan dinna. Nekkni nsell très, très bien, hein. On vous entend très bien, il y a pas de souci, hein. Yerbeḥ, yerbeḥ. Nniɣ-ak ass-nni lḥedd, le 31 janvier 2016, yerza-d ɣur-neɣ Mass Ferḥat Mhenni, aselway n GPK, neɣ aselway n unabaḍ aɛḍil. Yerza-d imi di tazwara nruḥ qbel, nqubel-it-id di 9 n ṣṣbeḥ. Teẓriḍ a Dda Lḥamid dagi ass lḥedd, journée de repos. Acku lɣaci usan-d s ṭṭaqa, d tiwaculin, tilawin s tqendyar n Leqbayel, irgazen s ibernyas, les voitures, ma zemreɣ ad d-iniɣ, akk s le drapeau kabyle, akked tuɣac n Meɛtub, tuɣac n Dda Ferḥat aussi. Nruḥ 80 kilomètres seg Toulouse, nruḥ ar le village neɣ tamurt umi qqaren Moissac, anda i yenṭel Dda Sliman Ɛazem, anda i iɛac 20 n snin tineggura, dinna i t-iɛac, yiwet n temdint i t-id-ismektayen tamurt n Leqbayel. Anda llan isaffen, illa le Tarn akked le Lot. Tamurt-nni teɛǧeb-as i Dda Sliman, iɛac dinna. Ayen i s-d-yeggran i ddunit-is. Nruḥ nekkni, nruḥ ɣer tmeqbert anda i nerra tajmilt i Dda Sliman. Nruḥ akked Mass aselway, akked le collectif-nneɣ, le collectif kabyle de Toulouse, f uqerru-nneɣ Mass Ɛli Qasi, Dda Ɛli Qasi, netta i yestkelfen, netta i iceɣlen s le fonds Trésor Kabyle. Ayen i d-nettjamaɛ d solidarité dagi i tmurt. Nniɣ-ak, nruḥ aṭas yid-neɣ, tiwaculin, anda Mass aselway, Mass Ferḥat Mhenni, icekkeṛ-d Dda Sliman ɣef wacu yexdem, inna-k yeǧǧa-d i umezruy, yeǧǧa-yaneɣ-d i nekkni, u tamurt n Leqbayel teckeṛ aṭas, aṭas Dda Sliman, imi i d-yewwi Mass aselway, yewwi-d ayen umi qqaren plaque commémorative, anda i yekteb fell-as i Sliman Ɛazem, tanemmirt n uɣref aqbayli anabaḍ. Yessers-itt Dda Ferḥat ɣef uẓekka n Dda Sliman. Sakin, taqcict tamecṭuḥt tamaziɣt akked uqcic-nni amecṭuḥ sersen tameqqunt ijeǧǧigen ɣef uẓekka n Dda Sliman. Nekkini ɣriɣ-d yiwen deg isefra n Dda Sliman, Ay aɛessas n tala, d asefru i icebḥen mliḥ mliḥ. Dɣa mi nejmeɛ akkenni dinna, nexdem kra n ttṣawer akked kra n tugnatin akked Mass aselway. Nuɣal-d ar Toulouse, ki d-nniɣ 80 kilomètres ou 1 heure de temps après syagini si Toulouse. Nuɣal-d i bac tameddit-nni ad yili usarag akked Mass aselway ɣef tektabt-ines neɣ ungal-ines aneggaru, Noël en otage. Nuɣal-d ihi ar Toulouse, nennejmaɛ leǧwayeh n 3:30, 4 akkenni. Anda i tt-nebda qbel, nebda-tt s dqiqa n tsusmi ɣef ṛṛuḥ n widak akk yemmuten, ladɣa Si Lḥusin, Si Lḥafiḍ, akked yicennayen-nni akk i ɣ-yeǧǧan ineggura-agi, akked inaẓuren am Mass Buɛraba, Ṭaleb Ṭaher, pardon, surfet-iyi. Ṭaleb Rabaḥ. Ṭaleb Rabaḥ, surfet-iyi. Amecṭuḥ-nni, acennay-nni amecṭuḥ, ad s-yeɛfu Rebbi, akked widak akk yemmuten, widak yettwassnen, widak ur yettwassnen ara, bla ma nettu, akken i d-yenna Mass aselway, bla ma nettu widak akk yemmuten di tefsut taberkant. Yebda-d awal-is Mass aselway, iɛawed yemmekta-d ayen i nexdem ṣṣbeḥ-nni mi nruḥ ar uẓekka n Dda Sliman, yenna-k: « Il était le roi de la parole à son temps, exilé en continuant son combat sans chanson. » Donc, isemma-yas le roi de la parole kabyle i lweqt-is. Yerra-yas tajmilt i tikkelt tis snat, imi d-yessefham ayɣer i d-yerza ṣṣbeḥ-agi ɣur-s, i nerza akk merra. Sakin, ihḍer-aneɣ-d ɣef tektabt-ines Noël en otage, yenna-k, il l'a qualifié d'une histoire anecdotique. Anda i yella netta d le témoin, le témoin la prise d'otage-agi. Iwala aṭas n temsal. Iwala aṭas n temsal, et comme netta d argaz aserti, ixdem-as une analyse politique i wayen yeḍran. Daɣen, il s'est posé beaucoup de questions. Ma tecfiḍ, on l'a reçu dagi di Radio Tiziri, Abdelhamid. Anda il s'est posé la question, yenna-k amek teḍra l'évolution-agi, le mouvement terroriste-agi-nni, mi llan widak-nni n 94, widak-agi yeṭṭfen timesrafegt-nni n 94, nnan-as lukan yella deg-sen yiwen upilote ad t-sṭerḍqen di la Tour Eiffel. Quelques années après, neḥḍer i les tours jumelles, dɣa Mass aselway yewhem amek l'évolution n mouvement-agi terroriste, amek llan akkagi uɣalen akken nniḍen. Yenna-k timsal-agi irkelli uɣalent ar les relations i icerken gar Fransa d Lezzayer. C'est des relations i d-yenna, qu'il a qualifié de paradoxales. Yenna-k, dɣa iɛawed-d même ayen i yekteb di livre-ines le précédent, L'Afrique, le casse-tête français. Anda i k-yenna, le colonialisme en Afrique a défini des États pour générer des nations et parler de démocratie dans ces États engendre des éclatements. Pour cela, la France doit soutenir des démocraties et pas des dictatures. Yuɣal-d s tuget ɣef wannect-agi-nni, imi d ayen iwala netta. Iwala daɣen aṭas n temsal nniḍen, amek i s-qqaren, di l'expérience i yewɛren, iwala ayen din n temsal. Yenna-k amedya, pareil, amedya, ameddakel-nni, win i yellan zdat-s, yenna-k annect-is i yella di leɛmer. Yella d amjahed. Enfin, d amjahed. Yewhem amek d amjahed. Yenna-yaneɣ-d, yenna-yaɣ-d Abdelhamid, yenna-yaneɣ-d, i les archives, les anciens moudjahidines, i 62, llan 7000 les maquisards, taggara-agi uɣalen 1 million. Ad twehmeḍ. Annect-agi yakk n lewhama. Ad kemmleɣ, Abdelhamid, neɣ ad nesteɛfu s wayen i d-yenna uselway. Voilà, donc, imi kemmini tḥeḍreḍ yakk i widak i yellan dinna, tleqḍeḍ-d cwiṭ cwiṭ seg-sen, fkan-am-d yerkul ameslay i la journée-nni, justement, i iɛeddan. Ad nezwir si Dda Ɛli. Ad nezwir akken i k-yehwa. Ma ɣer Mass aselway, oui. Ɣer Mass aselway, Dda Ferḥat, acu d-yenna ɣef ass-agi-nni, ɣef ass-nni n lḥedd. D'accord, donc, Mass Ferḥat Mhenni, mi ad nsel-t daki di Radio Tiziri, donc, d ayen i d-jemɛen Faḍila di Toulouse. Mass Ferḥat Mhenni, aselway n GPK ar dagi ɣer Toulouse. Bɣiɣ ad d-iniɣ amek iɛedda wass-agi i Toulouse, gar Moissac d temdint-agi n Toulouse, asarag i yeḍran tameddit-agi. Acu ad d-tiniḍ ɣef wass-agi, a Mass aselway? D ass n umezruy, am wussan akk anda i nesmeɣnis, imi di tazwara nruḥ nerra-yas azal i urgaz t-yuklalen, Slimane Azem, nsers yiwet n teplakt anda i nesnummer s yisem n uɣref aqbayli ayen akk yexdem ɣef teqbaylit. Syin d asawen nuɣal-d ɣer Toulouse anda nemlal akk twacult taqbaylit. Yella usteqsi, nembaddal lɛeqliyat, d ayen yessefraḥen, u nwala belli aṭas deg-sen d wid, ur d iniɣ akken ma llan meḥsub, ddan d ubrid, ffren iman n teqbaylit. Ayen nniḍen, d adlis-agi kan i d-yeffɣen aneggaru, isemma Noël d amerhan, Noël en otage, hedreɣ ciṭuḥ fell-as, u lɣaci uɣen-t dagi. Tanemmirt. Tenniḍ-d, Mass Slimane Azem, neɣ acennay-nneɣ ameqqran Slimane Azem, c'est le roi de la parole kabyle de son époque. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi? Ulac wi yessafen awal n teqbaylit am Slimane Azem di lweqt-is. Di lweqt-is. Yesɛedda-t deg uɣerbal, d win tt-yebnan aẓru s uẓru, almi d-yessefka anamek ahat ur t-sɛin ara imezwura uqbel-is. Suref-iyi kan a Mass Aselway, nezmer ad d-nini, ama ad d-tiniḍ Meɛtub Lwennas d keččini, c'est des chanteurs engagés, qui ysemma Kateb Yacine, les maquisards de la chanson kabyle. Nezmer ad d-nini Dda Sliman d amaquisard la chanson kabyle de son époque. Oui, c'est plus qu'un maquisard, c'est un sage, c'est un grand, c'est un philosophe. Mačči d yiwet n tallit. U d win, s sin wawalen, yezmer ad d-yessufeɣ taɣect. Ad d-yessufeɣ aṭas n lmeɛni, aṭas n wanamek i yellan daxel, aṭas n tektiwin, s sin wawalen. Ɣef waya, yeqqim d agellid n wawal aqbayli. Ahat ukan yella ass-agi-nni ad d-yini taɣect-nni Algérie mon beau pays, ahat ad d-yini Kabylie mon beau pays. Ahat, ttekleɣ amer kan yedder ass-agi, tili d taqbaylit i ara d-ihder wala Lezzayer. Voilà, donc, ɣas akken yella cwiṭ n lḥess, Faḍila, deffir-nni, mais on a bien compris d acu i yebɣa ad d-yini Mass Ferḥat Mhenni. Alors, sinna, donc, yefka-am-d akka cwiṭaḥ umeslay-agi, kra imeslayen-agi. Sinna, llan wiyaḍ daɣen i d-imeslayen di ass-nni. Yella Dda Ɛli Qasi, Dda Ɛli Qasi, ki d-nniɣ, d netta i d le responsable n dagi di collectif n Toulouse, anda i d-ifka awal-is ula d netta, daɣen ad d-smektiɣ daɣen netta, Dda Lḥamid daɣen d acennay, ixdem, Dda Ɛli Qasi. Ixdem-as dɣa tajmilt i Dda Sliman, yeddem-d taɣect-nni-ines, Iḍher-d waggur, iɛawed-as imeslayen, ixdem-itt akken iwata. Ur tt-id-teṭṭifeḍ ara, ur s-tefkiḍ ara akka asawaḍ bac ad tt-id-iɣenni i Radio Tiziri, neɣ? Hedreɣ-as-d fell-as, tura ad teslem acu d-yenna ɣef annect-agi-nni. Aql-aɣ akked Mass Ɛli Qasi, wigad iqedcen i d-iheggan tasin-agi-nni n Mass Ferḥat Mhenni ar dagi ar Toulouse. Acu ad d-tiniḍ, a Dda Ɛli Qasi, ɣef wass-agi, amek iɛedda, amek teḍra teswiɛt? Acu ad d-iniɣ, ass-agi, une journée mémorable. Nerra tajmilt i Dda Sliman, tamezwarut, ad iniɣ bravo, et puis tanemmirt-nwen akk i Leqbayel, la diaspora, la région Midi-Pyrénées i d-ibedden ar wass-agi-nni. D anda nruḥ ar Moissac, i d Mass Ferḥat Mhenni, aselway n tmurt n Leqbayel. Nessers la plaque mémorable i Dda Sliman, la plaque anda i s-terra tajmilt, i s-yerra tajmilt uẓar n Uqbayli, s yisem unabad. D ass igerrzen, lɣaci usan-d kkren-d zik, yernu d lḥedd, usan-d, dagi kan i nwala, dagi kan i nettwali déjà le baromètre, et puis lqima i ttmuddun i wugad-nneɣ, i tjaddit-nneɣ, i wugad i ɣ-d-ilin tiwwura ɣef umennuɣ yellan n wass-agi. I daɣen-nni, tanemmirt i Mass Ferḥat i d-iruḥen s livre-agi-ines n Walu n uṭaj, s wass i ɣ-d-yessefreḥ, yeḥka-yaneɣ-d ayen yesɛedda. Nniɣ-as-t-id netta, nniɣ-as uqbel ad nẓer ṣṣeḥ, nǧal, tselkeḍ-d si l'attentat, tselkeḍ-d si le terrorisme, am akka, am le terrorisme akk iɛeddan. Mais mi nwala d acu yellan zdaxel di livre-agi, nwala meskin iɛac tamɛict-nni n Sidna Ayub. Et il mérite tout le respect d'un être humain digne qui a su se comporter pendant 20 ans, malgré tout ce qu'il a su sur cet attentat. Et à côté de ça aussi, je remercie beaucoup le collectif MAK de la région Midi-Pyrénées qui s'est mobilisé et qui va se mobiliser davantage puisqu'une date a été prise pour se revoir et créer une direction élective au sein d'une assemblée générale qui est fixée pour le 20 février. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Tanemmirt-ik. Suref-iyi kan a Dda Ɛli, ṭṭfeɣ cwiya. Keččini txedmeḍ-as tajmilt, imi tcennuḍ, txedmeḍ-as tajmilt i Dda Sliman, anda d-tebbeḍ taɣect-nni-ines, Iḍher-d waggur, tɛawdeḍ-as. Acu ad d-tiniḍ? D ṣṣeḥ, ɛawdeɣ-as akken i la chanson-nni, ɛawdeɣ-as. Ayɣer d tinna? Ayɣer mačči d tayeḍ? Axaṭer Iḍher-d waggur, il a été faite dans la perspective d'une liberté qui se prévoyait aux horizons, la libération de l'Algérie. À l'époque. Aujourd'hui, on est dans un autre contexte. On est dans le contexte de la libération de la Kabylie. Donc, j'ai essayé de l'adapter à notre époque, aux circonstances actuelles. Xedmeɣ-as imeslayen yettemcabin ar ddunit i nettɛac ass-agi, ar wayen s wayagi d-nqeddec ass n wass-agi, i wakken ad naweḍ ɣer lebɣi-nneɣ, i wakken taqbaylit azekka ad tennerni, ad taf tilelli. Ad taf tilelli-is, arraw-is ad ilin deg uxxam-nsen, ar yiman-nsen, ad mmeslayen s tmeslayt-nsen, ad ɛacen di tmurt-nsen, ur ttɛicin ara d iberraniyen di tmurt-nsen. Tanemmirt-is i Dda Ɛli Uqasi. Faḍila, toujours yid-neɣ neɣ xaṭi? Aql-iyi. Oui. Ɣer mliḥ, ɣer mliḥ. Ssen d acu yuɣen tilifun-nni-inem waqila, tebbujiḍ waqila. Faḍila, donc, waki d wis sin i teṭṭfeḍ s lhedra, neɣ yefka-yam-d akka tikti-s. D acu i tzemreḍ, yella wis tlata? Wis tlata d Malek, di lkolektif-agi-nni, ula d netta, awal-is ɣef acu iwala ɣef tagi. Ad yi-tessurfeḍ kan, Faḍila, c'est Younes, non? D'ailleurs, c'est la conférence. Ala, Malek, Malek. Malek, donc, Malek, Malek, ouais. D'accord. Ad as-d-nsel, ad nuɣal juste après. Aql-aɣ akked Malek, un des organisateurs de l'événement n wass-agi-nni di Toulouse, bi d-yerza neɣ Mass aselway Ferḥat Mhenni. Acu ad d-tiniḍ ɣef wass-agi, Mass Malek? Azul fell-awen, azul akkit s Leqbayel anda ma llan, igad ad d-islen. Ass-agi d ass tririt n tejmilt i Dda Sliman Ɛazem, d yiwen unaẓur neɣ d yiwen gar tgejda n tmurt n Leqbayel. Ass-agi nerra-yas tajmilt s yisem n LJPK, s yisem n Unabad Aɛḍil Aqbayli. S-nini tanemmirt akk i tigad i d-yusan. Tanemmirt-nsen imi d-rran i teɣri-nneɣ ass-agi-nni. I tanemmirt i Mass Ferḥat Mhenni, i d-ineɛtaben si Lpari alma d dagi. Anida nexdem, nesres une plaque commémorative sufell uẓekka n Dda Sliman. Et voilà, j'espère bien. Nwala yelli-k d uqcic amecṭuḥ sersen tabqult ijeǧǧigen i Dda Sliman. Wagi d ayen yessefraḥen, akken ad nini. D ayen yessefraḥen, akken aɣ-d-fkan imawlan-nneɣ, akken aɣ-d-fkan imawlan-nneɣ lmisaj i ilaq ad t-nefk i warraw-nneɣ, i ilaq ad ten-nesseḥḍer deg tegniyatin-agi-nni. Taywa-agi, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ad tili la continuité du combat et de l'identité kabyle. Yerna ad d-iniɣ yelli-k d tameẓyant, acu thedder taqbaylit akken iwata, ɛṭak ṣaḥa a Malik. Tanemmirt-inem. Txedmeḍ lxedma lɛali. Tanemmirt-inem. Voilà. Donc, Malik i d aɣ-d-imeslayen, akka a Faḍila? Swaswa, swaswa, Dda Lḥabib, Malik-nni yettekka yid-neɣ di lkolektif, yeqdec akken yakk i neqdec bac ad d-nheggi tirza-agi n Mass aselway. Nniɣ-ak ifuk-itt Mass aselway, ifuk-itt s teɣri, ifuk-itt. Tesɛam limwayen, aṣḥab lgira, Imerrukiyen ɛyan, ur zmiren ara. Ama rrezg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij abḥi tili. Ama rrezg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij abḥi tili. D ddin i d kulci, bnan leǧwameɛ, yal ass d lǧemɛa, ttxedmen lɣaci. Ya trirritata, ya trirritata. D ddin i d kulci, bnan leǧwameɛ, yal ass d lǧemɛa. Ifran iselman, ɛeqqen arkasen, ttṛajun s lma, melmi d ass-nsen. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, am sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, am sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Axdem ma teɣluḍ, ma yella tenwiḍ, imi teččiḍ teswiḍ, d acu ara d-ternuḍ? Axdem ma teɣluḍ, ma yella tenwiḍ, imi teččiḍ teswiḍ, d acu ara d-ternuḍ? Ma tebriḍ teḥyiḍ, af-as aqerru, argaz d abeyyiḍ, yemma-s d dduru. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Wihin d ayennat, d mmi Lḥusin, ay qqen terkasin, l'envers snat. Ya trrtata, trrtata. Wihin d ayennat, d mmi Lḥusin, ay qqen terkasin, l'envers snat. Ya trrtata, trrtata. Ass acu i s-zzin, aqerru-s yeɛṣa, ala d tarabizin, c'est très bien comme ça. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Widak i d-kkan, labas a si Crif, ayen ɣaya ɣurif, widak yeḥkan. Widak i d-kkan, labas a si Crif, ayen ɣaya ɣurif, widak yeḥkan. Ccɛeb irwa lḥizmi, sɣur Rebbi s-d-kka, a ulac aɣilif, terbeḥ JSK. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad ɣ-d-yili. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali. Ama rizq-nneɣ, seg wayen i nettwali, Ferḥat Imaziɣen Imula di Radio Tiziri. Uqbel ad d-tuɣal Faḍila bac ad tkemmel deg umeslay-is d widak i d-teɛreḍ, yella yiwen umsebrid i ɣ-d-isawlen, donc yella ass-nni di temlilit-agi d-yellan di Toulouse. Allô, azul fell-ak. Azul fell-awen, Ḥamid. Azul. Si Toulouse. Si Toulouse. Akken d-tenniḍ, ḥeḍreɣ ass n ssebt, wass n lḥedd, i temliliyin i d-yellan, d-yeḍran dagi di Toulouse. Ad sen-iniɣ tanemmirt i kra d-iqedcen irkelli i wakken ad ilin wussan-agi, sin wussan-agi akken iwata. Tanemmirt tameqqrant i Faḍila i d-icebbḥen taswiɛt-nni, dɣa ad d-iniɣ, n wass n lḥedd ṣṣbeḥ, di tmeqbert n Moissac, mi s-nerra tajmilt i Dda Sliman Ɛazem, mi d-nniɣ daɣ, mi d-ɣra yiwen usefru i d-icebbḥen taswiɛt-nni. D-iniɣ kan, akken qqaren s teqbaylit, temlal tasa d way turew. Zemreɣ ad d-iniɣ ussan une puissance symbolique, amek ad d-iniɣ, très, très, très touchante. Kra d-yusan, amek ad iniɣ, en fait, ça fait bouger la fibre de la kabylité des gens, am akken sin wussan-agi, am akken imdanen, am akken Est-ce qu'il y a eu des rencontres aussi importantes dinna lǧiha-nni n Toulouse, neɣ ça a vraiment marqué un point, temlilit-agi d-yellan ussan-agi di Toulouse. Oui, ça a été de retrouver les siens. On vous entend très mal. Nesɛedda wala tmurt, am akken-nni yella-d kra i iselfen i wulawen, i yesneqsen daɣen ṭṭaq deg wulawen. Ad iniɣ Iqbayliyen la ttṛaǧun justement timliliyin-agi i yesɛan lmeɛna, i yesɛan, ad d-ttuɣalen waqila ɣer temliliyin-nni n zik, peut-être des années 80, anda s yiwen wudem ttemlilin di lferḥ, deg usmekti, di tejmilt, enfin, c'est dans ce sens waqila i tella. C'est ça, ouais. Yellan akkagi d tizeddiganin i d-yesseqraben akkagi imdanen. Ur yelli ara, axaṭer akka kul yiwen yelha-d deg lxedma-ines, ɣas ussan-agi, sin-agi wussan-agi iɛeddan, dɣa teɣli-d taswiɛt izaden mliḥ. Mais akka, c'est des retrouvailles, akken qqaren, gar watmaten, tiyessetmatin, am akken yiwen wexxam, voilà. La maison kabyle, voilà, c'est les membres de la maison étaient presque tous là, et hata wamek. Ufan ussan-agi ad ttilin akter n wakka, mačči ruḥ truḥeḍ. Ufan, Eh oui. Voilà, multiplier ces rencontres autant que possible. Daɣen, ufan daɣen se fixer comme objectif la création d'une maison kabyle di Toulouse. Voilà. Ad tili tzeqqa n Leqbayel, ad ttemlilin, ad walin kul yiwen s tezmert-is, kul yiwen acu yezmer ad t-id-yeqdec, ara d-yawi i tutlayt, ara d-yawi, voilà, à la culture d'une façon générale, et puis, voilà. D ayen i nettmenni. Tanemmirt ɣef usiwel-agi i ɣ-d-tessawleḍ. Bien, lehna, Ḥamid, Fadila. Ar tufat. Allez. Sibda ad nuɣal, donc, Fadila, ad nesteɛfut s yiwet tezlit sɣur Meɛtub Lwennas. Deg useggas n 63. Deg useggas n 63, mbawlent akk tudrin. Tecfam-d, tecfam-d amzun d iḍelli. Aɣilif wi ɣ-t-id-yewwin. Aɣilif wi ɣ-t-id-yewwin, iferq-it d aɛwin, mmuten yirgazen lɛali. Sserɣen-aɣ tizemrin, nhedded tɣaltin. Nemmuger s yidmaren-nneɣ tirṣaṣin. Xas akka mmuten, xas akka mmuten, awal-nni ɣ-iqerḥen, inejmaɛ deg wulawen, ass-agi ad sen-t-id-nini. Akit ay arrac-nneɣ, sduklet iɣallen-nwen, sduklet iɣallen-nwen. Axxam i wakken ad t-nezdeɣ, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen. Nettemyečča gar-aneɣ, amzun mačči d atmaten. Nettemyečča gar-aneɣ, amzun mačči d atmaten. Zeddiget tidet qerḥen, tamsalt ur tt-idrig zzman, tamsalt ur tt-idrig zzman. F tlata leḥruf i kkren, izmawen ččan iɣeẓran, izmawen ččan iɣeẓran. Ass-agi arraw-nsen bran i ṭṭbel deg waman. Ass-agi arraw-nsen bran i ṭṭbel deg waman. Akit ay arrac-nneɣ, sduklet iɣallen-nwen, sduklet iɣallen-nwen. Axxam-iw akken ad t-nezdeɣ, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Am ibawen ɣef lluḥ, nefreq iberdan xelfen, nefreq iberdan xelfen. Mazal-iten ɣman leǧruḥ, ddawaren igerfiwen, ddawaren igerfiwen. Acengu ur d aɣ-icuḥ, d tisigar i ɣ-d-iṣaḥen. Acengu ur d aɣ-icuḥ, d tisigar i ɣ-d-iṣaḥen. Akit ay arrac-nneɣ, sduklet iɣallen-nwen, sduklet iɣallen-nwen. Axxam-iw akken ad t-nezdeɣ, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Yiwen yemmut, wayeḍ yefreḥ, Muḥend irfed ifassen-is, Muḥend irfed ifassen-is. S atmaten-is i d-icebbeḥ, akken ad ddun di laṭer-is, akken ad ddun di laṭer-is. Nettkel-aɣ yesfeḍ lqerḥ, fell-aɣ i d-iwehha lfuci-s. Nettkel-aɣ yesfeḍ lqerḥ, fell-aɣ i d-iwehha lfuci-s. Akit ay arrac-nneɣ, sduklet iɣallen-nwen, sduklet iɣallen-nwen. Axxam-iw akken ad t-nezdeɣ, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Tidet ɣef medden ur teffir, ur yettwagzam webrid-is, ur yettwagzam webrid-is. S Rrṣaṣ yewwet-aɣ-d zdeffir, d lbaṭel i d leslaḥ-is, d lbaṭel i d leslaḥ-is. Yelsa arkas yerna aqacir, ibges-d ɣer watmaten-is. Yelsa arkas yerna aqacir, ibges-d ɣer watmaten-is. Awit ay arrac-nneɣ, sduklet iɣallen-nwen, sduklet iɣallen-nwen. Axxam i wakken ad t-nezdeɣ, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen. Nettemyečča gar-aneɣ, amzun mačči d atmaten. Nettemyečča gar-aneɣ, amzun mačči d atmaten. Matoub Lwennas, imi nesla di Radio Tiziri. Fadila, toujours yid-neɣ, donc, voilà, donc, tewwiḍ-aɣ-d aussi yiwen wawal sɣur gma-tneɣ Yunes Adli. Adli, oui. D argaz umezruy, d amesǧernan. Netta i d-yessufɣen akked imeddukal-is lǧernan umi qqaren Le Pays neɣ Tamurt, i les années 90. Daɣen yekkat aṭas ɣef izerfan, yexdem les droits de l'homme, daɣen c'est un licencié en sciences politiques. Yessufeɣ-d aṭas n wungalen ɣef tmurt n Leqbayel, ladɣa iḍrisen plutôt, ayen umi yeqqar La pensée kabyle. Yexdem aṭas n leqdic ɣef tmurt n Leqbayel, yessekfel-d aṭas n temsal, akken yeqqar netta, ala asekfel n temsal di tmurt-nneɣ, ad aɣ-yeǧǧen ad navansi, ad nkemmel ar zdat, akken yeqqar Dda Lmulud At Mɛemmer, ad s-yeɛfu Rebbi, ala annect-agi aɣ-iselken, ala la recherche deg wayen nesɛa, akken ur negger ara, ur ken-ɛniɣ s wawal-agi, ur ɛniɣ wigad i d-isellen, akken ur negger ara am les Aztèques, ala la recherche aɣ-iselken. Nniɣ-ak, uqbel bɣiɣ ad d-iniɣ kan aṭas ṣṣaḥa i Dda Bussad, awal-is d ameqqran. Netta daɣen d yiwen iqedcen gar-aneɣ, yiwen uɛeggal i iqedcen dagi yid-neɣ di Toulouse. Ad s-nini aṭas ṣṣaḥa, ad ibarek Rebbi di leɛmer-is. Nniɣ-ak donc, l'association des Kabyles de Toulouse, tin umi qqaren l'AKT, i bac ad heggan-d asarag-agi ilmend n yennayer de 1966, anda i d-ɛerḍen Mass Yunes Ɛedli, i bac ad ɣ-d-ifk asarag-agi-nni ɣef, neɣ amek i s-qqaren, la place et le rôle n tmurt n Leqbayel di Tamazɣa s umata. Nniɣ-ak, yefka-yaneɣ-d yiwen l'exposé, amek i s-qqaren, vraiment brillantissime, anda i yewweḍ armi d les origines, anda i d-yeḥka ɣef les Romains mi ketben ɣef les Berbères, ladɣa Ammien Marcellin, yekka-d armi d Ibn Khaldoun i d-yeḥkan ɣef Igawawen. Dɣa yeḥka-yaɣ-d ɣef la structure di tmurt n Leqbayel, amek tga tmurt n Leqbayel. Si zman tqadim, apparemment, a Dda Lḥamid, ur tbeddel ara. Yenna-ak, il y a deux modes de vie. Tella lawan n la paix, lawan n lgerra. Mi lawan n la paix, llan les villages akk autonomes. Mi d lawan n lgerra, ad uɣalen akk ad dduklen i bac ad ɣerqen aɛdaw. Ihḍer-aneɣ-d daɣen ɣef le droit coutumier, amek i tteddunt tudrin di tmurt n Leqbayel. Si zman tqadim ar ass-agi mazal Leqbayel ṭṭfen i leɛwayed-nsen. Taggara ihḍer-aɣ-d ɣef amek tamurt n Leqbayel neɣ trésisti mgal yal anekcam. Daɣen ihḍer-aneɣ-d ɣef le monde amaziɣ, ladɣa Lmerruk, la Libye, Tunes, amek i tteddunt ass-agi n wussan, u amek gant par rapport ar tmaziɣt, akken amek tedda tmaziɣt ɣur-sen. Ifuk-itt, akka i d-nniɣ, ifuk-itt s usteqsi, amek ara neddu avec le nouvel ordre mondial? Amek ara d-neggri? Donc, yefka-d isteqsiyen akkagi ɣef tmurt n Lezzayer, ɣef tmurt n la Tunisie, ladɣa tamurt n la Libye, anda i ur neẓra amek ad teffeɣ teswiɛt dinna ɣur-sen. Ifuk-itt, akka i k-nniɣ, s wawal yelhan, yesmekta-d ayen i d-yenna Dda Lmulud, akken belli ala la recherche i ɣ-iselken, ilaq yal yiwen deg-neɣ, ilaq ad iqelleb akken ad nkemmel ar zdat, akken ur negger ara. Tanemmirt. Ad nsel i Dda Yunes, ad nsel i umeslay-ines. D'accord. Tanemmirt-ik a Dda. Azul fell-ak a Dda Yunes, dagi ɣur-neɣ di Toulouse. Ass-agi ixdem dagi Dda Yunes Ɛedli, l'historien, l'écrivain kabyle, ɣef la société. Yexdem dagi asarag-ines ɣef Leqbayel. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef usarag-agi iɛeddan akkagi dagi di Toulouse ass-agi, a Mass Yunes? Asarag-agi yessefraḥ, ayɣer? Axaṭer imi d-neffeɣ, lɣaci nnan-d belli aṭas i nugem, Leqbayel tamezwarut, acu kan llan iberraniyen gar-asen, imezdaɣ n Toulouse, nezmer ad nini d Ifransisen. Ula d nutni, imi nqeṣṣer, nnan-d, ass-agi diɣen nufa lḥaǧa deg wayen akk i d-tenniḍ. Awi-d ukan, ayɣer? Axaṭer niqal xas ma d-hedreḍ f Lezzayer, dɣa Lezzayer d taɛrabt kan, neɣ d tineslemt kan, neɣ nekkni d amezruy i igan akka, mačči d lḥaǧa nniḍen. Tiktiwin-nneɣ, ma nezmer ad d-nini akka, neɣ ttexmam, la pensée n Leqbayel, txulef. Txulef, d acu kan, mačči d taɛdawt, neɣ nebɣa ad nerr wiyaḍ d iɛdawen. D acu kan, amezruy ur yeskiddib ara. Nbeggen-d d acu-yaɣ, d acu nezmer mazal ad t-id-nawi, d acu d-newwi i ddunit, lejdud-nneɣ d acu d-wwin. Nekkni diɣenni, awi-d ukan ma ass-agi nenna-t-id, u nenna-d nezmer ad nkemmel ar zdat, u ad d-nawi kra n talwit, mačči ḥala nekkni. Amdan anda yebɣu yili, yeḥwaǧ talwit, yeḥwaǧ lmecawra, yeḥwaǧ, nekkni neḥwaǧ ass-agi diɣenni tadukli. Tanemmirt-ik a Dda Yunes. Di taggara tfukeḍ, tenniḍ thedreḍ ɣef ayen i d-yenna umyaru-nneɣ ameqqran, Dda Lmulud, Dda Lmulud At Mɛemmer, tfukeḍ sur une note positive. Ma tzemreḍ ad yi-d-tɛawdeḍ la note positive-nni i d-tenniḍ deg usarag-agi? Yeɛni, nekkni ma nwali ayen akka nettɛici, tiyitwin mačči yiwet i d-iṭerḍqen ɣef yiɛrar-nneɣ, qrib am akken i niqal nehlek. Acu kan ma twaliḍ irgazen i t-icban d wiyaḍ ara iqeddcen, nenna-d mazal asirem ar zdat. Ur negger ara. Ur negger ara, yelli-d tiwwura akken i d-llin diɣenni kra nniḍen uqbel-is. Nruḥ almi d lɛehd-nni, almi d lweqt-nni n Ṛṛuman, syin i tt-id-nebda twalaḍ. U nekkni neẓra mazal yella usirem ar zdat, d acu kan nekkini seg wid yeqqaren tlaq lemcawra n waygar-aneɣ. Axaṭer d lemcawra-nni irkelli d lǧehd ameqqran n lejdud-nneɣ. D lsas, d lsas, ilaq ara t-nerẓ. Taqbaylit teḥwaǧ lemcawra, akka i d nekkni. Llan amahat yegduden-nneɣ ur neḥwaǧ ara ayagi. Nekkni ass-agi neḥwaǧ-itt. Nekkini asirem-iw ar zdat, Leqbayel ad dduklen. Mačči akken i m-d-nniɣ ad rren, ad ɣeḍlen axṣim, neɣ i wakken ad d-nini d acu i nefka i talsa, i l'humanité, d acu i yugmen leǧnas nniḍen ar ɣur-neɣ, i wakken ad d-nesbeggen ass-agi d lǧens gar leǧnas i d-ibedden ar talwit n ddunit. Tanemmirt-ik a Dda Yunes, nessaram ad k-nwali deg usarag nniḍen dagi di Fransa di lehna. Di lehna. Mazal tesɛiḍ les projets nniḍen dagi di Fransa, mazal ad d-tuɣaleḍ? Tura nekkini akkagi, ma yella ssawlen-iyi am arrac-agi ad ruḥeɣ s lferḥ. Voilà, s lferḥ d ameqqran ad d-yuɣal ar dagi kan. Faḍila. Tanemmirt-ik, voilà. Dda Lḥamid. Ad ǧǧiɣ-awen lehna, ihi, msawa ɛla xir. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ad d-iniɣ ar ass lḥedd di lehna. Di lehna. Ǧǧiɣ-awen lehna. Yuli-d wagu ɣef temguṭ. Yuli-d wagu ɣef temguṭ. S taɣect-agi n Lewnis Ayt Mengellat, ad awen-ǧǧeɣ lehna d lxir. Timlilit yid-wen yakk yid-i azekka, ma yebɣa Yillu, si 9 ar 10. Ad ken-id-smektiɣ f uṭṭun i usiwel ilem 753, ilem 9 51 19. Yakk tzemrem ad aɣ-d-tarum sur Facebook, sur le site de la radio, www.radio-du6tiziri.com. Iḍ ameggaz, d tirga lɛali. Di tnafa d iẓuran. Kkret ad teddum ad nruḥ. Ay yuli-d wagu f tleṭṭaṭ. Amzun yuli-d di lemnam. Ya amɣar i yezwin tacḍaṭ, ay kker la iteddu s axxam. Akk ass yettraǧu twalaḍ-t, d arraw-is i yessaram. Ay kkret ad teddum ad nruḥ. Yargaz ma txuṣṣ-it tidet, ul i la s-d-ixdem limin. Iɛeqqa yeǧǧan tirect, d lmal iwumi t-ttawin. Lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, afrux kan ad as